Shongza kapi kasang khani. Moses kapharā. Chitharan Levi shimkhurwui mayarnao akhana Levi shanao akhali ngakuma. Preiva chi nao vaida mayarnao akha pharai. Ana nao chi yanglaga mathālāk haoda kachāng kathum thumhai. Kha mathumrarchingthuda chihirting eina luk akha sākhuida bitumen eina khe neo kazat zaklaga nao chi chili sanglaga kongpheili titi ngachaili vāhaihaowa. Achonvana khi shokni khala da khalada ngashan pama. Atam chichamli Pharaohwui naongalāva kongli ravaikida awui rao shanaobingli ngasoda kongpheili vai. Kala titi zingli luknao chi kathei eina raopāvali vākhuingasaka. Ana phutkhayang eina nao zangsai, kala yanglu nao chi chapsai. Ana nao chili lumashan haowa, kala hi Hebrewnaowui naolākra da hānga. Chieina Pharaohwui naongalāvali nao chiwui achonva china hānga, nao hi nganaomi khavai Hebrew preinao akha ahomirala? Pharaohwui naongalāvana hānga, ahokhuilu. Chieina ngalāva china naowui avavali unghokhui. Kala Pharaohwui naongalāvana hānga, nao hi iwui vang ungnganaomilu. Ina chiwui aman mira. Chieina preiva china nao chi khuida ungnganaokhui. Kala nao chi raruda Pharaohwui naongalāvali khuivāmi. Kala awui nao sāhaowa. Kala ana ali Moses da phokmi. Kaje ana hānga, ali ina tarawui eina khuikashokna. Mosesna Midianli yamkhavā. Mosesna raruda thang zimiksho akha awui mibingli yaovāda athumwui kharida ot kasā chi thei. Awui mi Hebrew akhali Egyptnao akhana shaokasā athei. Ana kapeiung kapeivāda mi maleikasā eina Egyptnaopa chili sāthatlaga sittui lungli yatphum haowa. Akhama kathā khavā tharan Hebrewna khani ngamusai. Chieina ana khayonpa chili hānga, khisāda nasotali shaokhala? Ana ngahānkai, ithumwui tungli bichar sākhavai nali khipāna wungnao kala mashun wo sāngasakkhala? Egyptnaoli shaokathat thāda ilila shaothatki kajila? Chiwui vang Mosesna ngacheehaida phaninga. Kachangkhat eina otsak hi theihaira. Pharaohna chi kashā eina ali sāthatkhavai phāi. Kha Mosesna Pharaohwui eina yamhaida Midian ngaleili vāpam haowa. Kala ana rakhong phei akhali apam zanga. Chitharan Midian pāngmonwui naongalāva shini leisai. Athumna avāvawui yaoshangli tara shimānkhavai rei chi chipemkida tara sokkhavai rārāsai. Yaokahom kachikathābingna rāda athumli kashama. Kha Mosesna nganingkāda athumli ngachonmi. Kala athumwui yaoshangli tara shimāna. Athumna avāva Reuelwuili khawung eina ana ngahāna, aja hiyākha thakta khawung hi kathāhaokhala? Athumna ngahānkai, Egyptnao akhana yaokahomabingwui eina ngachonmida ithumli tara eina tangda ana sokmi. Kala yaoshanglila shimāna. Ana naongalāvabingli hānga, a kali leili, khisāda ali nathumna nothāhao? Ahokhuilu, ungphazākhuiranu. Kala Mosesna ashiwuili pamkhavai mayāhaowa. Kala ana Mosesli anaongalāva Zipporahli miya. Ana mayarnao akha pharāda Gershom hoi. Kaje Mosesna hānga, I mi kateiwui ngaleili kapānna khami ngasāsai. Atam kasāngkhawui thili Egyptwui awunga thihaowa. kala Israelnaobingna raopamwui lungli khanangda ringkhangā, khangahui, kala ngachonmi khavai khangakao chi Varewuili shākai. Kala Varena athumwui ringkhangā chi shāda Abraham, Isaac, kala Jacobli tuingashit kasā chi phaningunga. Kala Varena Israelnaobingli yanglaga athumwui kashok kazang chi theimi.